Hello everyone, welcome back to NEC channel once again. It's me Zulfikar. Today, I would like to share with you some English lesson for your TOEFL test preparation. You better get ready. Alright, the topic that I would like to talk about right now is about noun clause connector as subject. Topik yang akan saya bahas pada kesempatan kali ini adalah noun clause connector as subject. Seperti pada pembahasan saya sebelumnya, noun clause atau klausa yang digunakan sebagai kata benda terdiri atas subject dan verb yang dibantu oleh connector atau kata hubung. Jadi apabila kita uraikan, noun clause terdiri atas connector, subject, dan verb. Namun, ada beberapa konektor yang berfungsi ganda sebagai connector atau kata hubung dan juga sebagai subject. Jadi, tidak digunakan kata benda sebagai subjek pada klausa ini. Jadi, untuk polanya mungkin hanya connector dan verb. Konektor atau kata-kata hubung tersebut antara lain adalah who, whoever, what, whatever, which, whichever. Let's learn more about it. Untuk lebih jelasnya, mari kita pelajari contoh-contoh kalimat berikut. I didn't know who called me last night. Mari kita bedah struktur kalimat ini. Subjek pada kalimat adalah I dengan verb yaitu didn't know, yang diikuti langsung dengan kata hubung who, yang menandakan bahwa ini adalah noun clause. Namun, setelah kata who, diikuti langsung oleh kata called, yang tidak lain adalah verb. Is it incorrect? Apakah kalimat ini tidak benar? No, this sentence is correct. Kalimat ini benar. Why? Remember, connector who bisa berperan sebagai kata hubung dan juga sebagai subjek pada waktu yang bersamaan. Jadi, untuk struktur noun clause pada kalimat ini sudah betul, karena connector who berperan pula sebagai subject yang diikuti oleh kata kerja called. So, this one is correct. Mari kita review. Subjek pada kalimat adalah I dengan verb yaitu didn't yang diikuti oleh object yang disajikan dalam bentuk noun clause yaitu who called me last night. Let's have some more practice. Ayo kita latihan lebih banyak lagi. Tentukan noun clause pada kalimat-kalimat berikut. Whoever wins this competition will get $100,000. Tentukan noun clause pada kalimat ini. That's right. Whoever wins this competition adalah noun clause yang ditandakan dengan adanya connector whoever. Connector whoever bisa berfungsi sebagai subjek pada kalimat. Jadi, untuk struktur dari noun clause sudah lengkap. Sudah ada connector yaitu whoever yang sekaligus bisa berfungsi sebagai subject dan verbnya yaitu wins. Jadi, sudah betul untuk noun clause-nya. Noun clause di sini berfungsi sebagai subject dengan verb yaitu will get. Very nice. What about this one? Whatever is made of gold must be expensive. Tentukan noun clause pada kalimat ini. That's right. Noun clause pada kalimat ini adalah whatever is made of gold. Konektor pada kalimat ini adalah whatever yang bisa berfungsi sebagai subject yang diikuti langsung oleh verb yaitu is made. Jadi, untuk struktur dari noun clause sudah lengkap, ada konektor yang sekaligus berfungsi sebagai subject dan verb yaitu is. Noun clause pada kalimat ini berfungsi sebagai subject dengan verb atau kata kerja must be. Nice. What about this one? I will thank whoever saved my cat. Apakah noun clause pada kalimat ini?
That's correct. Noun clause pada kalimat ini adalah whoever saved my cat. Kata konektor atau kata hubung pada kalimat ini adalah whoever, yang berfungsi sebagai subjek juga dan diikuti oleh verb yaitu saved. Jadi, untuk struktur sudah lengkap ya. Ada konektor whoever sebagai subjek juga dan diikuti oleh verb yaitu saved. Noun clause di sini berfungsi sebagai objek dalam kalimat. Very nice. Okay, the last one. What caused the accident is still unknown. Tentukan noun clause pada kalimat ini. That's right. Noun clause pada kalimat adalah what caused the accident. Kita lihat struktur dari noun clause ini. Ada connector yaitu what, diikuti langsung oleh verb yaitu caused. Is it correct or incorrect? Yes. Kalimat ini benar, karena connector what bisa pula berfungsi sebagai subjek. Jadi, untuk klausa ini sudah mengandung subjek dari connector what dengan verb yaitu caused. Jadi, untuk struktur sudah lengkap. Pada kalimat ini, noun clause berfungsi sebagai subjek dengan is still unknown sebagai verbnya. Well done. Alright everyone, that is all that I can share with you today. Thank you so much for watching. If you like this video, don't forget to click on like and subscribe and share on your social media because there are going to be way more videos like this. I cannot wait to share more videos with you. So don't forget to keep on practicing and never give up. See you later. Have a nice day.